Ковид-19 цәырҵижьҭеи ашколқәа рҿы аҵаратә процесс акырынтә еиԥҟьахьеит, ачымазара зыҟны ахы цәырнаго, насгьы иарбан классу ахыԥхьакра ишьҭҭәхо заанаҵы аҳәара уадаҩуп. Убри аҟнытә аамҭа-аамҭала аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ 200-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ҭоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы уаҟа класск ахыԥхьакра ишьҭуп. Арҵаҩцәа рыбжьара ачымазара зыхьуа аӡә дыҟоуп. Ԥшьымш рҟынӡа ҵуеит арҵаҩцәа руаӡәк, абаҩрҵәыра рҵаҩы, ковид умоуп ҳәа аҳақьымцәа ианиарҳәа, ашкол ахь дааӡом, аҽыхәышәтәра даҿуп, аха анцәа иџьшьаны ус имарианы ихигоит, аҩны дыҟоуп, иҭаху ахәшәқәа, акапельницоума, егьырҭ ахәшәқәа роума, иазгәеиҭоит, ихы дацхыԥшуеит, ирлас-рласны ҳаицәажәоит, шыҟоу, иҭагылазаашьа шыҟоу, макьана сыбзиоуп иҳәоит, ашоура ҳәа акгьы имам, уи марианы ихигоит. Егьи ахәыҷқәа рганахьала иахьа аҭел иасны иҳарҳәеит, 10-тәи акласс итәоу ӡӷаб хәыҷык ковид ианлыжьлоуп, ачымазара бымоуп ҳәа ларҳәеит, мчыбжьык ашкол ахь дныҟәаӡомызт. Дҭаацәа даарышьҭуамызт, аҵара аҟәша аиҳабацәа адырра анрысҭа, 10-тәи акласс акарантин ишәышьҭы ҳәа адҵа ҳарҭан, иахьа нас абыржә сааҭкгьы ҵуам, ахәыҷқәа ирылаҳҳәеит, мчыбжьык ашкол ахь шәмаан, аҩны шәыҟаз, арҵаҩцәа ҭеллоума, егьи интернет ала ишәырҭо шәыдҵақәа нашәыгӡала, шәхы шәыхьча, шәхы шәахәаԥш, шәгәы шәҽаныз ҳәа раҳәаны идәықәҳҵеит. Арҵаҩцәа рыбжьара ковид-19 зхызгахьоугьы ыҟоуп. Ачымазара иаҿагылоу алаҵатәы ҳҳәозар, уи араҟа аус зуа арҵаҩцәа рыбжьара зегьы иҟарымҵаӡац, аха иҟоуп уи злазҵахьоу. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уи аҟаҵара зҭахымгьы ыҟоуп. Шәара хаҭала алаҵа ҟашәҵахьоума? Ааи, сара хаҭала алаҵа ҟасҵахьеит, иҟасҵеит сара аԥхын ианалагоз. Уи аахижьҭеигьы ари антитела ҳәа изышьҭоу ибзиангьы исымоуп, сгәабзиарагь макьана сахашшаауа саҟам, схы бзианы избоит. Иаразнак ишәыӡбама иҟашәҵарц алаҵа, мамзаргьы агәҩара шәымазу, шәацәшәозма? Сара сацәымшәаӡеит, сацәымшәаӡеит, иаразнак ианҳадыргала, иҟаҳҵеит, зынӡа уажәыгь сацәшәаӡом. Иаҳа еиӷьуп алаҵа ҟауҵар, уашьҭаны ачымазара аҿкы даҽакала ҭагылазаашьа ҟанаҵар аасҭа. Ари хатә гәаԥхаралоуп, нас, дасу иара ицәа иалоу, иара игәабзиара, иара иаҳа дшазыҟоу ала, нас, аӡәы иҭахуп, аӡәы иҭахӡам. Иҟазҵазгьы ҳмаҷӡам, ҳара ара 12-ҩык иреиҳаны ҳаҟоуп арҵаҩцәа иҟазҵахьоу. Ҳазҭагылоу аамҭазы ари ашкол аҿы акрыфарҭа аус ауӡом, аҵаҩцәа акы инацҳарц анырҭаху, ашкол иацәыхарамкәа игылоу адәқьан ахь ицоит. Уажәы абуфеҭ аркуп азыҳәаны, аҵәа ианасуа адәқьан ахь ҳцоит, ма ачарцқәа, ма ачашәқәа ааҳхоит. Аха амҩа анеихаҳҵәо, ҳнаԥшы-ааԥшуеит, амашьына иаауа имаауа гәаҳҭоит. Ус шәызегь шәҽеидкылан шәцома, мамзаргьы аԥара еилаԥсаны аӡәы ма ҩыџьа шәеицны шәцаны иаахәан иаажәгоу? Иҟоуп, сара схала санцо сҩызцәа срыҳәоит, аԥара сырҭоит, даргьы ирҭаху сарҳәоит, ирзаазгоит, иҟоуп сҩызеи сареи ҳанцо. Ашкол анҭыҵ игылоу адәқьан амҩа иаԥнуп, уахь ацанаара ашәарҭара ацуп. Убри аҟнытә ашкол аҩныҵҟа акрыфарҭа аныҟоу иаҳа иманшәалоуп ҳәа азгәеиҭоит ашкол аиҳабы. Аҩнынтә иаазго ауп ахәыҷқәа. Аҩнынтәи иаамгаӡакәа ара индәылҵны ашкол ааигәара аахәарҭақәак ыҟоуп, амагазинқәа зҳәаз еиԥш, убри инеины ирҭаху акы аархәоит, аха зегь акоуп, гәаҟроуп, еибарыҩуа ицоит, еибарыҩуа иаауеит, ара амашьынақәа имҩасуеит, аӡәы машәыр ихьыр аҵкыс. Абра ҳара ҳашкол хыԥхьаӡарала ахәыҷқәа нас 200-ҩык инареиҳаны иҟоуп. Уиаҟара ирацәаҩӡам, абра еигәыдчылан акрыфарҭа аҟны инеины, ауаа рацәа еизо акгьы акәымкәа, абас аурок рыбжьара аԥсшьарақәа убас иҟаҳҵеит, актәи аурок ашьҭахь 5 минуҭк ҳамоуп, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи урокқәа рышьҭахь 10-10 минуҭ ҟаҳҵеит, иаҳа ирзымариахоит ҳәа. Дара ахәыҷқәа иҟарҵаз аҳәаралоуп ишаҟаҳҵаз. Ҩ-урокк ҳанаҟаҳҵа, 10-10 минуҭ, ахԥатәигь ҳзацшәҵар ҳәа, нас, ахәыҷқәа рзоуп аус заҳуа, дара ргәы иахәоз ҟаҳҵеит. Ахәыҷы амла анаклак, ԥсшьара аамҭа аныҟоу, дәылҟьан дыҩны амагазин ахь дцоит, џьара машәырк ҟалар ауеит, анцәа иумҳәан. Убри аҟынтәи ашкол абуфеҭ акрыфарҭа аус аур иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәа рзыҳәан. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы акәзар, ҳазҭагылоу аамҭазы акрыфарҭаҿы ашкол хәыҷқәа натәаны акрырзымфозаргьы, уаҟа инеины иназыцҳаша џьара акы аархәартә алшара рзаԥҵоуп ашкол анҭыҵ имцаларц. Ара ҩ-мшыԥҵәакны иҟоуп, ахәыҷқәагьы амла иакуеит, ҳәарада, ирзычҳаӡом, аиҵбыратәи аклассқәа рҿы урҭ аҭаацәа ирырҭоит иԥхамшьаӡакәа, иааргоит, инаидтәалангьы еицырфоит, аха аиҳабыратәи аклассқәа уи иацәыԥхашьоит аҩнынтәи афатә аагара, Иҳацәцон адәқьанқәа рахь, агәашә аԥхьа ҳашгылазгьы, нас акафе абра ҳашкол ааигәара иҟоуп, изныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳнеины дара убра ахәаахәҭра знапы алакугьы ҳрацәажәахьан, ҳхәыҷқәа рыдрымкыларц азыҳәан, аха иӷьаҵәыӷьаҵәуа иангылалакгьы, нас ирҭиуа аахәан ирфон, ирыман иааиуан. Абри аҳәара ҟасҵеит аҵара аминистррахьы, азин ҳарҭар, ахылаԥшра рыҭаны ахәыҷқәа, абуфеҭ аартра. Уахь аҩныҵҟа иҩналаӡом, аклассқәа рҿы иалхуп абас аҵаҩцәа, астаростацәа реиԥш инеины акласс нас хәҩык-фҩык рхәы анхаргало ауп. Ари ашкол аҿы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа атәы ҳҳәозар, класск ахыԥхьакра ишьҭуп, ковид-19 зыхьуа арҵаҩцәагьы алкаауп. Иҳамоуп ичмазаҩу арҵаҩцәа ҩыџьа, аӡәы ахәышәтәырҭатәи, Аҟәатәи ахәышәтәырҭаҿы дышьҭоуп, аӡәы аҩны илхылгоит. Ахәыҷқәа рыбжьара быжьҩык рҟынӡа иҳамоуп иахьатәиала ичмазаҩу ахәыҷқәа, аха убырҭгьы, убырҭ рахьтә хҩык чмазцәоуп, ԥшьҩык дара рҭаацәараҿы иҟоуп ачымазара азыҳәаны, нас азин рымаӡам аамҭала рҭаацәа ргәы бзиахаанӡа ашкол ахь ааира. Иара убырҭ ахәыҷқәа ахьныҟәоз аклассқәа рҿыгьы класск, 11-тәи Б класс ишьҭуп ахыԥхьакрахь. Абар, иахьа ҩымчыбжьуп, избан акәзар, уи акласс аҿы хҩык ахәыҷқәа ахьычмазаҩу убри акласс аҿоуп иахьҳамоу. Урҭ егьи, нас, ушьҭа аԥсшьара аамҭагьы ҟалоит азыҳәан, убри ҳанҭыҵлак нахыс иҭыҵуеит. Алаҵа аҟаҵара арҵаҩцәа зегьы еиԥшны иазнеиӡом, убри аҟнытә ари ашкол аҿы аус зуа рахьтә иҟоуп иҟазҵахьоу, иҟоуп мап ацәызкуа. Ҳашкол аҿы иҟазҵахьоу 12-ҩык ыҟоуп арҵаҩцәа. Иацәшәоит, ҳәарада. Насгьы иара амзызқәагьы иара цқьа иҟауҵарц азыҳәан ибзианы ухы гәоуҭароуп, иауа иамуа. Ҳаҩсыз амчыбжьқәа руак, нас абри антитела ҳәа изҿу иҳамоу, иҳамаму анализқәа ргон. Антитела змоу арҵаҩцәа даараӡа ирацәаҩуп, избан акәзар, ҳара ҳашкол аҿы 28-ҩык рҟынӡа абри ачымазара рхыргахьеит. Убырҭ рантителақәа ирымоу даараӡа ирацәоуп. Антитела змам рхыԥхьаӡара имаҷуп, убырҭ уажәшьҭа ихәыцуеит иҟаҳҵару, иҟаҳамҵару ҳәа. Ҳтәылаҿы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инақәыршәаны агәҽанызаара аарԥшлатәуп, аҳақьымцәа иҟарҵо абжьгарақәа ирықәныҟәалатәуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.